Ǧeḥḥa d lmeyyet nɣan, yiwwas yaf yiwen n wesqif, nɣan-t ɛni iɛdawen-is. Ad kkren deggren-as-t-id, iǧeḥḥa-s asqif-is. Segmi t-yufa yawi-t-id, ad yekker iḍegger-it ɣer lbir. Iruḥ ɣer baba-s, yenna-s: "Fell-ak a baba ur neffir. Ufiɣ yiwen nɣan-t medden, deggren-t-id s axxam-nneɣ. Ufiɣ-t a baba, wwiɣ-t-id, briɣ-as ɣer lbir-nneɣ." Yenna-as baba-s: "Ala a mmi, sufeɣ-it-id allen weɛrent, ad s-id-ttasen medden, ad nadin i lbir afen-t." Yenna-as winna: "Ad nuɣal d tteḥbabir d tteḥbir. Tura ihi ruḥ sufeɣ-it-id, ad t-nemḍel a mmi ay axir." Ad yekker iruḥ imir, yessufeɣ-it-id imḍel-it. Ssin ad yezri kra ɣer lbir iɛeddi iḍegger-it. Deg imawlan n lmeyyet-nni, atnaya ad nadin fell-as. S axxam n Ǧeḥḥa kecmen. Ad yenṭeq netta yenna-s: "Ata yiwen da yemmut, yaw amar ad tɛeqlem. I limer ahat d netta, yaw tura ad t-teẓrem." Ad iɛeddi iṣubb ɣer lbir, ijbed aqerru ikerri, ilaɛi-ten-id yenna-asen: "Ay imexlaqin tiyi, i umeddakel-agi-nwen, ma yesɛa acciwen neɣ ala? D leḥcic neɣ d acu i itess? Ma yettberriz neɣ yexḍa?" Deg wid-nni ad wehmen deg wawal ur nesɛi azal. Ad kkren ruḥen inin-as: "Ayaw, wagi d abuhal,